Amangboru nami Raja Sianturi. Gabe raja nami. Mardalan ulaon on dohot las ni roha. Sada ni roha hita mangido tu Amanta na martua Debata. Di na mamungka rumah tangga baru, boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe hela nami. Iba sagat tingki on ro hami pasahathon ulos tu adopanmu. Diboan hami dison ulos na herbang, diboan hami dison ulos na ganjang, diboan hami dison ulos sorok rambu. Parhitean ma dalan nami mangido tu na martua Debata. Asa sahat herbang silas ni roha di bagasan rumah tanggamuna, ganjang umurmu sahat tu pepet saur matua hamu, torop ma tong nang angka pinomparmuna. Pasahaton nami ma adong hata ni situatua, manis tamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma silima dua, saluhutna ma hita di parorot. He! Ose, tutu. Oke. Pasahaton. Horas. Baru mangudut ma muse tu todoan sada. Todoan sada. Masuk ma Pak Ringan.